Se laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh mbuo mienh muoz-doic ih hnoi taux naaiv weic ceng Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic. Se gorngv taux jangx youc dorh diuh nzung naaic, diuh nzung naaiv yietc liuz haaix zanc yaac nyanc zinh hnaangx dorh diuh nzung naaiv yie haiz, yie nyei hnyouv haiz, haih gorngv beiv taux mbuo nyungc mbuo hnangv nor hnamv nyungc. Ziouv Yesu ninh laengz weic mbuo longc ninh nyei nziaamv, Ziouv Yesu maaiz mbuo, zuoqc mbuo nzuonx naaiv, haiz zoux bun mbuo haiz hnamv oc ziex nyungc nyei jauv. Mv baac mbuo baamh mienh haih zoux mv duqv. Mbuo baamh mienh se mau. Mv baac Tin-Hungh maaih qaqv maaih lingc, Ziouv Yesu haih zoux duqv nyei. Ninh hnangv nor weic zuqc Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen ninh daaih njiec daaih weic mbuo loz-ndiev waanc mienh, hnangv gorngv div mbuo nyei zuiz. Hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh, Ziouv Yesu bun mbuo haih maaih qangx jangx taux mbuo nyei Ziouv Yesu korv-lienh taux mbuo. Se laengz maaiz mbuo Ziouv Yesu nyei nziaamv, mbuo buatc zinh ndaangc Tin-Hungh dorh I^saa^laa^en cuotv nyei ziangh hoc naaic, Tin-Hungh ganh nyei za'eix dorh I^saa^laa^en cuotv. Mv baac mbuo buatc dorh cuotv daaih ndongc haaix lauh yaac maiv haih bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei jauv ndongc haaix longx. Cingx daaih Ziouv Yesu zuqc cuotv seix daaih, njiec daaih benx dauh mbuo baamh mienh, yiem mbuo baamh mienh mau nyei dorngx cuotv seix daaih, njaaux taux mbuo mau nyei mienh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Hnangv nor cingx daaih mbuo mangc ih hnoi nyei Ging-Sou ninh gorngv taux mv deix Ging-Sou nyei waac, bun mbuo jangx duqv Tin-Hungh nyei qaqv yiem mau nyei mienh gu'nyuoz tengx mbuo. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo buatc maaih oc, jouh nyei zoux deix presentation a'gitv nyei fai hnangv nor naaiv, se mbuo buatc dongh deix Ging-Sou nyei waac bun mbuo hiuv duqv taux gorngv Tin-Hungh yiem mbuo mouz dauh sienx Yesu mienh mau nyei mienh gu'nyuoz zoux gong. Mbuo mienh muoz-doic maaih deix ziangh hoc mbuo mv hnamv taux gorngv yie naaiv benx dauh mau nyei mienh, mv maaih banh zeic nyei mienh, fai hnangv gorngv maiv qaqv nyei mienh, weic zuqc mbuo mau mbuo cingx daaih haih duqv sienx Yesu. Se gorngv mbuo maaih njang-laangc zinh zoih, mbuo maaih nzoih cong-mengh, mbuo maaih nzoih njang-laangc, mbuo maaih nzoih haaix nyungc mbuo maaih nzoih, wuov deix maiv haih duqv sienx Yesu. Weic zuqc ninh mbuo nyungc-nyungc maaih nzoih, mbuo haih duqv sienx Yesu se weic mbuo benx mau nyei mienh, mbuo cingx daaih duqv sienx Yesu. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo mangc Baulo ninh gorngv taux, mbuo buatc hiuv duqv Baulo naaiv yietc dauh gengh doqc sou hlang haic nyei mienh, gengh guai haic nyei mienh. Mv baac wuov norm ziangh hoc ninh funx gorngv ninh yietc dauh gengh maaih hatc maaz nyei mienh, maaih njang-laangc nyei mienh nor. Mv baac zuov ninh sienx jienv Yesu nyei ziangh hoc ninh cingx daaih hiuv duqv gorngv, o, nyei banh zeic naaiv maaih deix. Yie benx yietc dauh mienh mau mienh. Yie gorngv nyei jauv naaic yie maiv maaih gorngv taux maaih mengh maaih hoc nyei jauv. Yie kungx gorngv taux mau nyei jauv hnangv nor. Mbuo buatc Baulo ninh hnangv nor gorngv. Mbuo doqc mangc yiem da'nyeic Ko^lin^to Sou 12 zaang da'juov yiemc, mingh gorngv taux deix jauv ninh gorngv, Mv baac Ziouv dau yie, meih duqv yie nyei en ziouc gaux aqv, weic zuqc meih mau nyei ziangh hoc yie nyei qaqv se gauh henv jiex. Hnangv naaic yie a'hneiv bungx waac-maux gorngv mau nyei dorngx weic duqv Giduc nyei qaqv. Ninh gorngv ziex jienv yie, ninh gorngv, yie ziouc weic Giduc bungx waac-maux. Ninh gorngv bungx waac-maux zuqc mienh gorngv doqc, zuqc kouv naanc, yie zuqc mienh zoux doqc, zuqc heiv sic weic zuqc yie haaix zanc mau, wuov zanc yie ziouc henv oc. Baulo ninh gorngv ninh buangh nyei jauv naaic weic haaix nyungc zuqc buangh? Buangh sic, buangh naanc, buangh ziex nyungc weic zuqc mbuo baamh mienh mau haic. Mbuo maiv tengx duqv mbuo ganh, ninh ganh yaac mau. Ninh gorngv taux daaih yie gorngv diqv dien, jiez gorn dongh mv deix Baulo gorngv mv deix waac. Weic zuqc Baulo ninh zinh ndaangc 14 hnyangx jiex daaih naaic ninh duqv buatc taux Tin-Hungh nyei guoqv. Ninh gorngv taux dongh mv deix Ging-Sou, ninh gorngv, 14 hnyangx jiex daaih naaiv yie buatc dauh mienh lunx mienh faaux taux tin-dorngh guoqv da'faam nzangh mi'aqv. Mv baac ih zanc yie mv zeiz gorngv taux dongh mbuo jauv weic zuqc mv deix jauv naaiv maiv zeiz faaux taux tin-dorngh guoqv da'faam, da'feix mbu'ziex nzangh yie dongh mv deix jauv naaiv. Maiv zeiz gorngv naaic laanh mienh ganh nyei banh zeic haih duqv faaux fai maaih haaix nyungc njang-laangc cingx daaih Tin-Hungh dorh ninh faaux. Weic zuqc mbuo baamh mienh mau nyei haih faaux duqv taux tin-dorngh guoqv se weic zuqc Tin-Hungh nyei qaqv. Ninh gorngv taux naaiv Baulo gorngv taux faaux tin-dorngh guoqv 14 hnyangx jiex daaih mv dauh mienh se maaih mienh camv nyei. Naaiv Ging-Sou mv gorngv dingc, mv baac maaih mienh camv gorngv naaiv se ninh ganh aqv. Hnangv nor ninh cingx gorngv yie kungx gorngv taux mau nyei jauv hnangv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv mbuo gorngv taux mau nyei jauv weic zuqc mbuo gorngv mau nyei jauv weic mbuo duqv Tin-Hungh nyei qaqv daaih tengx mbuo mienh muoz-doic. Mbuo yiem naaiv baamh gen aqv, mbuo mv maaih qaqv. Mbuo maaih nyei, mbuo goux jaa-dingh nyei qaqv mbuo maaih nyei. Yiem mbuo biauv zong mbuo maaih nyei. Mbuo njaaux fu'jueiv nyei qaqv mbuo maaih nyei. Mbuo zoux liangx zoux ndeic nyei qaqv mbuo maaih nyei. Goux jaa-dingh nyei qaqv mbuo maaih nyei. Mv baac gorngv taux mbuo ganh haih maaih banh zeic maaih qaqv duqv zoux duqv, mbuo nyei buonc haih duqv bieqc zorngh guoqv mbuo maiv haih nyungc. Hnangv nor Baulo cingx gorngv yie kungx bungx waac-maux nyei jauv gorngv taux haaix nyungc. Bungx waac-maux nyei jauv kungx gorngv taux yie mau nyei jauv. Mienh muoz-doic hnangv nor, maaih ziangh hoc mbuo Yesu mienh naaiv maaih deix mbuo yaac maaih ziouc mbuo gorngv waac se gorngv taux mbuo maux nyei jauv yaac maaih. Maaih ziouc mbuo gorngv taux mbuo maaih banh zeic nyei jauv yaac maaih. Maaih deix gorngv taux ziex nyungc yaac maaih. Mv baac mbuo bieqc hnyouv taux gorngv mbuo mau nyei mienh, mbuo cingx daaih duqv Tin-Hungh nyei qaqv tengx jienv mbuo. Hnangv nor mbuo mangc, mbuo Yesu mienh aqv, se gorngv mbuo zien-zien nyei sienx aqv, mbuo yaac mv nangc taux mienh nzaeng nyinh nzaeng youz haaix nyungc. Nzaeng nyinh nzaeng youz se weic zuqc taaih ganh nyei mienh cingx daaih gauh maaih nzaeng nyinh nzaeng youz oc. Hnangv nor mbuo mv nangc nzaeng se weic zuqc mbuo mv taaih mbuo ganh, weic zuqc mbuo sienx gorngv mbuo mau nyei. Ih zanc mbuo maaih nyei qaqv, mbuo zoux nyei sic, dongh mbuo zoux duqv cuotv deix baav deix jauv se weic zuqc Tin-Hungh tengx mbuo, tengx mbuo, mbuo cingx daaih haih zoux duqv cuotv hnangv. Hnangv nor mbuo mangc 12 zaang oc, daaih Ko^lin^to Sou fih hnangv nyei, mbuo mangc da'hmz yiemc. Daaux sin diqv dien ninh gorngv, Yie oix weic naaiv dauh mienh bungx waac-maux, mv baac weic zuqc yie ganh maiv bungx waac-maux cuotv liuz gorngv haaix nyungc, yie mau nyei dorngx. Ninh gorngv mv dauh mienh haaix dauh. Naaiv ninh gorngv dingc, mv baac weic zuqc ninh maiv oix gorngv maux jauv. Se gorngv ninh oix gorngv maux jauv, zinh ndaangc 14 hnyangx faaux tin-dorngh guoqv wuov dauh, yie Baulo nor, gorngv maux jauv. Baulo gorngv, mv dauh mienh naaiv yie maiv oix dorh daaih gorngv taux. Yie maiv oix dorh ninh daaih gorngv maux nyei jauv. Mv baac yie oix gorngv nyei, yie gorngv se dongh yie gorngv maux nyei jauv hnangv. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo buatc Baulo ninh gorngv taux naaiv 14 hnyangx jiex daaih nyei jauv oc, maaih dauh mienh, lunx mienh faaux taux tin-dorngh guoqv. Hnangv nor ninh gorngv faaux taux da'faam nzangh. Mbuo mv hiuv duqv gorngv tin-dorngh guoqv maaih mbu'ziex nzangh. Mv baac mbuo buatc mv norm joux waac naaiv Baulo nduqc dauh gorngv aqv. Maaih mienh daaih faan benx ziex nyungc, daaih gorngv benx ziex joux. Maaih mienh gorngv taux da'faam nzangh tin-dorngh guoqv hnangv haaix nor. Yie tov ei mv deix mienh cai nyei waac hnangv nor gorngv oc, mv baac mbuo mv duqv sienx yie gorngv nyei jauv se gengh zien. Mv baac mv joux waac naaiv, ninh mbuo gorngv nyei waac se da'yietv nzangh tin-dorngh guoqv se yiem haaix? Yiem jiu-baang gu'nyuoz yie jaa-sic gorngv jiex naaiv bun naaiv tin-dorngh guoqv. Mbuo yietv taux daaih ceng Tin-Hungh, mbuo mv hnamv taux nyungc maaih la'nyauv nyei sic, mv hnamv taux kuonx hnyouv nyei jauv, maiv nyungc la'nyauv nyei sic daaih njaaux mbuo. Norm ziangh hoc mbuo gapv hnyouv gapv qaqv daaih muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo hnangv nor, naaiv maaih benx orn-lorqc nyei leiz-baaix dorngh. Mbuo hiuv duqv nyei fai? Naaiv benx da'yietv nzangc. Naaiv mv deix mienh faan nyei waac. Naaiv ninh gorngv leiz-baaix dorngh benx da'yietv nzangc tin-dorngh. Aeqv, Baulo gorngv da'faam nzangc, aeqv, mbuo mangc gaax da'nyeic nzangc dongh haaix. Da'nyeic nzangc, mbuo hiuv duqv nyei fai? Mbuo jangx zuqc wuov zanc, maaih dauh mienh, maaih i dauh mienh caux Ziouv Yesu ding wuov ziepc nzaangc jaax wuov. Aeqv, mv baac maaih dauh ninh nyiemc gorngv, Ziouv Yesu aac, haaix zanc meih aengx daaih zoux hungh nyei ziangh hoc, meih mv daaih la'kuqv taux yie oc, yie mienh waaic mienh. Mv baac Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh, aav dangh meih caux yie yiem orn-lorqc fingx. Mbuo mienh muoz-doic, naaiv maiv zeiz yie gorngv, mv baac yie haiz ninh mbuo gorngv daaih, yie aengx daaih gorngv bun mbuo guangc. Naaiv ninh mbuo fungx gorngv naaiv deix benx da'nyeic nzangc mi'aqv. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, naaiv joux waac yaac za'gengh maaih yiem naaiv Ging-Sou gorngv nyei waac, za'gengh maaih nyei. Aeqv, maiv buatc maaih gorngv naaiv benx da'nyeic nzangc, maiv maaih oc, mienh muoz-doic, yiem naaiv Ging-Sou maiv maaih. Mv baac ninh gorngv nyei mienh ninh gorngv naaiv benx da'nyeic nzangc. Wuov nzunc hnoi aengx maaih haaix nzangc? Aengx maaih taux da'faam nzangc wuov nzangc. Da'faam nzangc wuov nzangc ninh mbuo gorngv taux nyei jauv se dongh mbuo yietc zungv nqa'haav hingv naaiv baamh gen jiex nyei ziangh hoc, mbuo Yesu mienh yietc zungv zungv aengx panh nangh nzengc daaih, maiv gunv daic ndiev koiv nyei, yiem mbong nyei, yiem haaix yaac baac, yietc zungv aengx nangh nzengc daaih. Mbuo siemv mi'aqv. Wuov nzunc hnoi Tin-Hungh siemv mbuo ndaangc, siemv liuz bun mbuo duqv bieqc taux Tin-Hungh zueiz Tin-Hungh nyei wuov norm tin-dorngh guoqv. Naaiv benx da'faam nzangc. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic mbuo hnamv mangc gaax, naaiv se mienh gorngv nyei jauv se zeiz nyei fai? Mv baac Baulo ninh gorngv taux maaih dauh mienh lunx mienh 14 hnyangx jiex daaih duqv faaux da'faam nzangc tin-dorngh guoqv mi'aqv. Se hnangv nor Tin-Hungh bun ninh muotc taux nyei, Tin-Hungh nyei orn-lorqc nyei dorngx, maaih mbu'ziex nyungc ndongc haaix orn-lorqc. Baulo ih zanc ninh gorngv taux, se gorngv yie gorngv maux, yie gorngv taux mv deix jauv nzengc. Yie buatc da'yietv nzunc, da'yietv nzangc yie haiz, da'nyeic nzangc, da'faam nzangc yie haiz, Baulo haih gorngv nzengc, mv baac ninh gorngv mv deix jauv yie maiv gorngv, weic zuqc yie mau haic, yie cingx daaih duqv Tin-Hungh nyei qaqv goiv yie nyei hnyouv, yie cingx daaih duqv sienx Yesu daaih. Mv baac yie jangx taux gorngv mv deix jauv hnangv bun mbuo muangx deix, mv baac yie yietc zungv gorngv nyei, yie gorngv nyei se yie gorngv taux mau nyei jauv. Liuz hnangv ih zanc nor, liuz, can you give me water, please? Liuz, thank you. Se hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo buatc mbuo baamh mienh kungx benx maaih mau nyei jauv. Liuz mbuo buatc yietc dauh Mose. Mose yaac fih hnangv nyei benx mau nyei mienh yietc dauh. Mbuo hiuv duqv Mose benx njang-laangc nyei mienh, maaih hatc maaz nyei mienh, duqv zipv Tin-Hungh mbuox ninh nyei waac yiem zinh ndaangc zeix lungh zeix ndau zeix koiv nyei ziangh hoc, maiv maaih haaix dauh fiev. Tin Deic Douh naaiv maiv maaih haaix dauh fiev. Mose nduqc dauh mienh fiev naaiv Tin Deic Douh gorngv taux Tin-Hungh da'yietv hnoi zeix lungh zeix ndau zeix haaix nyungc nyungc da'yietv da'nyeic gorngv jienv daaih. Mbuo buatc Mose naaiv benx yietc dauh za'gengh Tin-Hungh mbuox nzengc nyungc-nyungc. Mv baac ninh yaac benx yietc dauh mau nyei baamh mienh hnangv nor mbuo mienh muoz-doic. Mbuo buatc wuov zanc Mose ninh caux jienv I^saa^laa^en Janx yiem I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc, ninh zuqc hnangv nor, zuqc ninh mbuo I^yipv nyei Janx oix hoic fu'jueiv nyei maengc. Ninh nyei maa mbuo bungx ninh njiec wuom-ndoqv, wuom-minc mingh, cingx daaih hungh maac zorqv, hungh maac nyei sieqv zorqv duqv daaih youh jienv. Mv deix jauv gorngv camv aqv, mbuo jangx duqv mv gorngv muonc ndongc haaix nyei ziangh hoc, ninh hlo deix daaih hoqc hungh nyei gong nyungc horngh ninh hiuv nzengc, zoux hungh nyei jauv gunv I^yipv Deic-Bung ninh hiuv nzengc. Mv baac maaih norm hnoi ninh mingh mangc taux I^saa^laa^en, buatc I^yipv nyei Janx mborqv daaih I^saa^laa^en, ninh mingh tengx jienv Liuz zoux ziangx kang gong. Liuz nqa'haav hnoi ninh aengx mingh taux buatc I^saa^laa^en Mienh, Hipv^lu Mienh, gauh caux Hipv^lu Mienh mborqv jaax. Ninh gorngv, Muoz-doic aac, gorx-youz doic, mbuo benx gorx-youz doic nyei, mbuo zoux haaix nyungc mbuo ganh gornc mbuo ganh aqv. Mbuo duqv haaix nor zoux? Wuov deix gorngv, O, meih haaix daaih ginv meih daaih siemv zuiz jienv? Meih oix daix yie mbuo hnangv hnoi meih zoux bun I^yipv Janx nor fai? Ninh ziouc hiuv duqv mienh hiuv ninh mi'aqv. Wuov zuqc hnangv ninh biaux mi'aqv. Ninh biaux yiem naaic I^yipv Deic-Bung ninh cuotv mingh, oix ninh cuotv mingh biaux go haic, biaux mingh taux Me^ndie Deic-Bung. Ninh yiem naaic 40 hnyangx, yiem naaic dorng jaa naaic 40 hnyangx naaic, ninh mv taux Tin-Hungh gorngv waac. Ninh yaac mv taux Tin-Hungh gorngv waac, Tin-Hungh yaac maiv lorz ninh, maiv taux ninh gorngv waac. Mv daaih hnangv nor yiem tengx ninh ong-daa mangc ngongh jiex mingh jiex daaih, ninh maiv gunv taux haaix nyungc. Maaih la'nyauv nyei sic fai njien-youh nyei sic, ninh maiv gorngv taux I^saa^laa^en nyei jauv. Ninh tengx ong-daa maaic mangc ngongh jiex mingh jiex daaih, loz-hnoi mangc jienv ngongh mv bun saeng-kuv daaih zoux waaic fai hnangv nor zoux horpc ong-daa nyei hnyouv fai, ninh yaac maiv hnamv taux gorngv oix zuqc zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, maiv hnamv aqv. Da'faanh ong-daa maiv nzorng ninh aqv, longx aqv. Ninh daaih hnangv nor hnamv. Yiem naaic 40 hnyangx, ninh mv duqv taux Tin-Hungh gorngv waac. Tin-Hungh mv taux ninh gorngv waac. Mbuo hnamv mangc gaax 40 hnyangx ndongc haaix lamh. Mv baac maaih norm hnoi Tin-Hungh daaih caux ninh gorngv waac, mbuox ninh, Meih oix zuqc, meih yiem meih nyei deic-bung oix zuqc aengx daaux sin mingh zinh ndaangc 40 hnyangx jiex daaih wuov I^yipv Deic-Bung wuov, dorh meih nyei mienh cuotv daaih wuov zanc, meih yiem norm deic-bung wuov. Ninh gorngv, Oc, yie hnangv nor haih mingh ndongc naaic go? Yie maiv oix mingh ndongc naaic go, yie haiz maiv oix mingh. Nyungc wuov doqc deix mbuo mangc, Tin-Hungh heuc ninh mingh nyei ziangh hoc, mbuo buatc cuotv I^yipv wuov nyei da'feix zaang yiem 10 yiemc, mangc gaax ninh hnangv nor gorngv 10 yiemc mingh taux 14 yiemc. Yiem naaiv deix Ging-Sou ninh gorngv, Mose aengx gorngv mbuox Ziouv, O Ziouv aac, yie daaih maiv haih gorngv waac mbiaangc nyei mienh. Jiex daaih nyei ziangh hoc maiv haiz meih caux yie, meih nyei bou gorngv waac taux ih zanc. Yie corc maiv haih gorngv waac mbiaangc. Yie gorngv waac donc ngamv ngamv ngutv ngutv nyei. Ninh gorngv, Ziouv gorngv mbuox ninh, Haaix dauh zeix meih nyei nzuih? Haaix dauh, ninh gorngv, bun mienh normh ndung maiv haih gorngv waac? Haaix dauh bun mienh mangc duqv buatc fai bun mienh m'zing maengh fai nyei sic? Ziouv ganh hnangv, maiv zeiz meih gunv mingh aqv. Yie ganh oix tengx meih gorngv horpc zuqc hnangv haaix nor gorngv, yie yaac njaaux meih. Mv baac Mose dau, Ziouv aac, tov paaiv ganh dauh mingh. Orv, ninh gorngv, Ziouv aac, haaix nyungc yaac Tin-Hungh gorngv nzengc aqv. Ninh gorngv, Mv baac Ziouv, meih paaiv ganh dauh mingh oc. Ziouv qiex jiez haic Mose, ninh gorngv, Wuov nyungc meih nyei gorx, Lewi Mienh Aalon ni? Yie hiuv duqv ninh gorngv waac mbiaangc nyei. Ninh zungv cuotv jauv daaih lorz meih aqv. Ninh duqv buatc meih, ninh za'gengh a'hneiv haic. Mbuo buatc hnangv nor, mbuo buatc Mose, ninh gorngv ninh mau haic. Meih naaiv 40 hnyangx Tin-Hungh aac, meih yaac mv caux yie gorngv waac, yie yaac mv caux meih gorngv waac. Se gauh gorngv hungh nyei waac naaiv, yie maiv mbiaangc yietc deix aqv. Yie mv hiuv duqv gorngv taux mingh taux Faalo Hungh naaic, yie hnangv nor caux ninh gorngv waac. Hnangv nor caux ninh haih gorngv duqv mengh baeqc, Tin-Hungh aah! Weic zuqc meih ganh guangc yie mingh lauh haic, yie maiv caux yie gorngv waac. Yie cingx maiv haih gorngv. Mose gorngv mbuox ninh, Haaix dauh zeix meih nyei m'normh, bun meih m'normh haih muangx deix waac fai m'normh ndung? Haaix dauh zeix meih nyei nzuih-baengx, bun meih haih gorngv waac fai meih maiv haih gorngv waac? Ninh gorngv, Weic zuqc yie gorngv waac ngamv ngutv ngutv wuov, gorngv waac yaac donc. Yie maiv gorngv mengh baeqc. Liuz yie maiv mingh lorqc, Tin-Hungh aac, meih paaiv ganh dauh mingh. Mbuo mienh muoz-doic, mv norm dorngx yie oix mbuo mienh muoz-doic jangx jienv Tin-Hungh nyei gong. Maaih deix mbuo kungx haiz gorngv, Tin-Hungh aac, mv ngaatc jiez koiv naaic bun dieh dauh mingh. Yie daaih mv gaengh faang mbienc mingh nyungc, weic zuqc yie yaac gamh nziex haic ninh mbuo. Yie yaac gorngv waac yaac mv haih ninh mbuo deic-bung nyei waac. Yie yaac mv haih taux ninh mbuo haih maaih jiu tong doic. Tin-Hungh mangc gaax yie mbuo jiu-baang naaiv dieh dauh haaix dauh mingh yaac longx nyei, mv baac yie nor tov njiec. Maaih ziangh hoc mbuo maaih nyungc fiem-fingx, maaih mbuo gorngv orv zuqc support deix ga'nyiec zuqc doz nyei mienh dieh norm dorngx. Tin-Hungh mv deix hnoi yie haiz mv gaengh faang mbienc deix oc. Dieh hnoi, dieh zuqc yie daaih mangc mangc, mv nzunc yie mv faang mbienc, weic zuqc mv gaux nyungc. Yie ganh zungv mv gaux loc, yie mv maaih tengx gaax. Mbuo maaih mv deix jaiv sin nyei waac camv nyei naaiv, hnangv Mose nor, yie gorngv waac ngamv ngutv, yie gorngv waac donc. Maaih mbuo mienh muoz-doic, weic zuqc mbuo mau haic. Mbuo mau, mbuo mv haih zoux mv cuotv nyungc, mbuo kungx hnamv taux gauh mau. Tin-Hungh gorngv, yie zeix meih nyei nzuih mv zeiz, yie zeix meih nyei normh mv zeiz. Baac Mose naaiv zeiz nyei, mv baac yie gengh haiz maiv haih gorngv hungh nyei waac. Mbuo hiuv duqv Mose hnangv haaix nor ninh gorngv jienv waac hnangv haaix nor. Mose ninh yiem I^yipv Deic-Bung naaic, hungh nyei sieqv naaic dorh ninh hlo daaih naaic, hoqc hungh nyei waac yiem naaic hungh dinc naaic. Ninh hiuv nzengc hungh nyei waac. Ninh hiuv duqv taux zoux hungh nyei jauv hnangv nor ninh hiuv longx. Ninh zungv zorng-mbenc jienv aac, I^yipv nyei janx zorng-mbenc jienv bun ninh zoux hungh aqv. Ninh yaac puix duqv zoux hungh, doqc hungh nyei sou nyungc-nyungc ninh doqc nzoih nzengc. Aeqv, ninh biaux mingh hnangv. Baulo gorngv, yie mv hnamv taux ninh gorngv waac laeh, yie mv zeiz gorngv waac mbiaangc nyei mienh, hngongx nyei mienh, yie mv haih gorngv lorqc. Tin-Hungh gorngv, meih naaiv jaiv nzuih henv, meih hiuv duqv. Meih gengh gorngv duqv ndongc naaic, meih heuc meih gorx daaih, maaih meih gorx zungv daaih jienv wuov, ninh buatc meih nor, ninh a'hneiv nyei, ninh caux jienv meih mingh. Yie paaiv ninh caux jienv meih mingh. Yie yiem meih nyei nzuih baengx tengx meih gorngv waac. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo bun Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv meih dongh naaic meih aengx jaiv sin yietc nzunc fai hnangv nor, mv baac mbuo buatc da'nyeic ziepc feix ziepc hmz yiemc Tin-Hungh gorngv, yie nzorng haic Mose. Yie tengx ninh gorngv, ninh zungv laengz mingh. Yie yiem ninh gu'nyuoz hnyouv tengx ninh zoux gong, ninh zungv maiv laengz henv. Yie mbuox ninh, ninh yaac maiv laengz mingh. Tin-Hungh gorngv, yie jiex haic Mose naaic. Hnangv nor ninh gorngv nqemh Mose gorngv, Tin-Hungh aac, 40 deix hnyangx gu'nyuoz meih maiv taux yie gorngv waac aqv. Se gorngv Tin-Hungh oix guaix nor, meih yaac mv taux yie gorngv fih hnangv nyei. Mbuo mienh muoz-doic, hnangv nor, maaih deix ziangh hoc mbuo leih Tin-Hungh go naaiv, meih haiz Tin-Hungh nyei waac meih yaac mv oix caux Tin-Hungh gorngv waac. Meih buatc Tin-Hungh nyei mienh meih zungv maiv oix aqv. Se gorngv mbuo leih taux naaiv 40 deix hnyangx nyei ih jaax, jaax hnoi lungh ndiev, mbuo mv bun duqv bun mbuo nyei maengc naaiv leih Tin-Hungh ndongc naaiv go. Se gorngv mbuo nyei maengc naaiv leih Tin-Hungh ndongc naaiv go nor lorqc nor, hnangv Mose nor 40 deix hnyangx nor, mbuo haiz Tin-Hungh nyei qiex mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo yaac maiv oix muangx taux Tin-Hungh njaaux mbuo gorngv taux haaix nyungc. Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo zoux taux haaix nyungc naaic, mbuo yaac maiv oix fih hnangv nyei. Mienh muoz-doic, mv gunv gorngv 40 deix hnyangx fai, mbuo naaiv daaih weic norm COVID nyei baengc naaiv ndongc haaix lauh nyungc. Jangx duqv hnyangx lengh mv baac mbuo hiuv duqv nyei fai? Maaih deix nor gorngv taux mingh leiz-baaix dorngh ceng Tin-Hungh, oh no, yie lueic gaengh mingh aqv, mv faang mbienc. Tin-Hungh hnangv nor gorngv, yie paaiv meih nyei ziangh hoc, yie lorz meih nyei ziangh hoc, meih zuqc jiez sin aqv. Mienh muoz-doic, mbuo buatc Tin-Hungh gorngv taux mbuo Mose, weic zuqc Mose gorngv taux mau nyei jauv. Mbuo mouz dauh mienh mbuo mau nyei, Tin-Hungh gorngv, meih mau, yie nyei waac yiem meih, yie nyei qaqv yiem meih, yie nyei za'eix yiem meih nyei nzuih baengx bun tengx meih gorngv, tengx meih zoux liuc leiz nyungc-nyungc. Hnangv mbuo mba'hnoi nor, Tin-Hungh jangx duqv nyei fai? Maaih haaix nyungc Mose haih jaax koiv bun Hipv^lu Mienh jiex ngaanc ziqc koiv fai? Mose maiv haih. Mose maiv haih jaax koiv bun Hipv^lu Mienh jiex, mv baac Mose maaih diuh ndaangh-ngau. Ndaangh-ngau gorngv, yie Ziouv aac, yie maaih diuh ndaangh-ngau, haaix zanc cuotv nyungc lorqc, Ziouv maiv haih jaax. Siou gorngv, Meih sung maah! Meih mv haih jaax maah! Meih sung meih diqv daaih ngau maah! Jiex gu'nguaaic koiv maah! Koiv nqaai bun Hipv^lu mienh jiex nzengc. Mbuo mienh muoz-doic, hnangv nor mbuo mau nyei dorngx, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mouz dauh mienh mbuo mau nyei. Tov zuiz oc. Mbuo mau mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh. Mbuo mau mbuo mv duqv guangc namx Tin-Hungh. Mbuo mau nyei, mbuo zanc-zanc oix zuqc caux Tin-Hungh gorngv waac. Mbuo mau nyei ziangh hoc Tin-Hungh oix bun qaqv mbuo mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo namx, yietc hnoi meih namx deix, yietc hnoi namx deix, mbuo mau nyei, bun mau nyei jauv daaih gunv jienv mbuo nyei maengc. Mbuo ndortv njiec mau nyei kuotv mingh, mbuo mv haih cuotv aqv, mienh muoz-doic. Mbuo mv dungx mau jiex ndaangc taux ndortv zuqc mau nyei kuotv. Mbuo zuqc henv faaux daaih, bun mbuo nyei maengc haaix zanc nitv jienv Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei qaqv tengx jienv mbuo haih henv jienv jiex daaih. Hnangv nor mbuo buatc da'nyeic joux waac, Tin-Hungh mbenc ziangx nyei jauv oix cuotv daaih doix diuc nzengc. Mbuo gorngv mbuo mau, mbuo hngongx, mbuo kouv, mbuo yiem naaiv baamh gen seix zaangc mbuo maiv qaqv. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mv baac Tin-Hungh ninh oix mbenc ziangx nyei jauv oix cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc. Hnangv Tin-Hungh mbenc ziangx Mose nor, mv gunv feix dauh nyangv yaac baac, Tin-Hungh mbenc ziangx ninh nyei maengc taux norm ziangh hoc daaih Tin-Hungh bun ninh cuotv daaih, cuotv daaih. Mbuo hiuv duqv I^saa^laa^en Janx Tin-Hungh mbenc feix dauh hnyangx oix dorh Hipv^lu Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung, mv baac Tin-Hungh mbenc 40 hnyangx cingx daaih dorh Hipv^lu Mienh cuotv I^yipv. Cuotv I^yipv mingh, Tin-Hungh aengx mbenc bun ninh mbuo bieqc Kaa^naa^an mbu'ziex hnyangx, mienh muoz-doic. 40 hnyangx fih hnangv nyei. Yiem naaic deic-bung-huaang 40 hnyangx weic zuqc Tin-Hungh oix mbenc mbuo nyei maengc liuz bun puix duqv bieqc Kaa^naa^an wuov deix cingx daaih duqv bieqc. Mbuo mienh muoz-doic, Tin-Hungh oix mbenc mbuo nyei maengc. Mouz dauh mienh mbuo nyei maengc mau nyei, mv baac Tin-Hungh oix mbenc meih nyei maengc yietc zungv 40 hnyangx fai 30 hnyangx fai 10 hnyangx fai cuotv daaih cingx daaih maaih hnyouv hnamv taux Tin-Hungh nyei gong, aeqv, jiex sai haic. Mienh muoz-doic, mbuo yiem naaiv nyei mienh muoz-doic, mbuo bun Tin-Hungh mbenc mbuo nyei maengc. Taux ziangh hoc bun mbuo nyei maengc zoux ziangx Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei gong. Hnangv nor mbuo mangc yiemc, mienh muoz-doic, mbuo mangc yiemc aac, wuov Yo^han Sou. Mbuo mangc gaax Yo^han Sou hnangv nor gorngv. Yo^han Sou da'feix zaang, mbuo buatc dongh yie Ging Sou mangc gaax ninh gorngv nyei jauv, mbuo buatc wuov zanc Yo^han fiev fienx nyei ziangh hoc. Da'feix zaang mbuo buatc 35 yiemc ninh gorngv taux dongh deix Ging Sou nyei waac. Yiem naaiv ninh gorngv, Meih mbuo maaih joux waac gorngv, aengx maaih biei hlaax nyieqc siou gaeng-zuangx nyei ziangh hoc taux aqv. Yie mbuox meih mbuo longx-longx nyei mangc wuov ndeic cun-gaeng, ninh gorngv zuoqc siou duqv aqv. Mbuo hiuv Tin-Hungh mbenc nyei jauv. Mbuo zinh ndaangc mbuo kungx haih gorngv, maaih mv lauh loh, mbuo cun-gaeng zuoqc. Haaix dauh bun norm ziangh hoc cuotv daaih cun-gaeng zuoqc, cun-gaeng zuoqc, mbuo zuangx duqv zuoqc, zuangx duqv cuotv nyei ziangh hoc, haaix dauh bun norm ziangh hoc? Tin-Hungh bun ziangx maaih ziangh hoc ninh oix zuqc zunx, maaih ziangh hoc ninh oix zuqc zuoqc, maaih ziangh hoc cun-ciou taux bun mbuo nyei liangx-ndeic cuotv gaeng-zuangx. Naaiv Tin-Hungh mbenc ziangx norm ziangh hoc bun mbuo baamh mienh hnangv nor, mbuo mienh muoz-doic. Dongh deix aac, mbuo buatc dongh deix aac, Tin-Hungh gorngv taux bun Yo^han fiev taux gorngv naaiv baamh gen naaiv Tin-Hungh mbenc nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc. Yie zinh ndaangc jiez gorn sienx Tin-Hungh yiem Taiv-Guoqv nyei ziangh hoc, yie yaac mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh haih mbenc gorngv bun yie benx dauh tengx ninh douc waac nyei mienh yiem naaiv seix zaangc nqa'haav hingv, yie mv hiuv. Yie biaux cuotv naaiv, taux naaiv Taiv-Guoqv 1975. Yie naaic liuz taux 1985 cingx daaih Tin-Hungh bun jiu-baang mienh gox fungx yie mingh doqc Ging-Sou daaih zoux Tin-Hungh gong taux ih zanc. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh mbenc mbuo nyei maengc hnangv nor. Tin-Hungh mbenc nyei jauv hnangv wuov, ninh za'gengh hnangv wuov cuotv daaih. Tin-Hungh ninh mv gorngv taux jaav haaix nyungc bun mbuo. Mienh muoz-doic, mbuo zuqc bun mbuo nyei maengc Tin-Hungh zoux gong, bun mbuo nyei maengc Tin-Hungh mbenc, bun mbuo nyei maengc Tin-Hungh liuc leiz. Mbuo mv zeiz hnangv Mose nor gorngv, O, Tin-Hungh aac, yie gorngv waac mv mbiaangc. Tin-Hungh aac, yie maiv mingh lorqc, dongh ngaanc ziqc koiv ziqc ndaangc ziqc guoqv naaic, yie maiv mingh. Mbuo maiv zeiz hnangv naaic. Tin-Hungh paaiv taux mbuo nyei ziangh hoc naaic, mbuo oix zuqc liuc leiz, oix zuqc mingh, oix zuqc zoux Tin-Hungh nyei gong bun taux mbuo. Tin-Hungh nyei jauv hnangv wuov cuotv daaih, za'gengh hnangv wuov cuotv daaih, mv maaih goiv, mv maaih haaix nyungc. Mbuo mangc yiemc Lomaa Sou. Lomaa Sou Baulo gorngv taux nyei, Baulo gorngv, mouz nyungc jauv Ziouv Yesu mbenc ziangx nyei ziangh hoc cuotv daaih ei naaic. Hnangv ih zanc nor mbuo nyei maengc, mbuo mienh muoz-doic, Tin-Hungh mbenc ziangx nyei jauv yiem mbuo cuotv daaih. Hnangv ih zanc nor mbuo zuqc mbenc mbuo nyei maengc ndaangc. Mbuo zuqc mbenc mbuo nyei maengc mangc gaax hnangv haaix nor gorngv taux. Naaiv yie tov gorngv aengx ganh ndo diqv dien bun mbuo mienh muoz-doic daaih corng Tin-Hungh mbenc mbuo nyei maengc, mbenc mbuo nzuonx seix nyei jauv, mbuo daaih hnamv taux. Mv zeiz daaih mbenc taux Tin-Hungh nyei gong, mv baac mbuo mbenc, Tin-Hungh mbenc taux mbuo nzuonx seix nyei jauv, Tin-Hungh mbenc ziangx haaix zanc, mbuo zuqc longc norm ziangh hoc dongh wuov Tin-Hungh mbenc ziangx nyei jauv bun mbuo zuqc zoux nyei jauv, mbuo zuqc zoux aqv, mienh muoz-doic. Daaih Tin-Hungh mbenc ziangx bun mbuo nzuonx seix ziouc mbuo sai jiex ndaangc, mienh muoz-doic. Mbuo mangc Lomaa Sou oc. Mbuo mangc gaax Lomaa Sou 13 zaang 11 yiemc ninh gorngv, Oix zuqc hnangv naaiv nor zoux weic zuqc meih mbuo hiuv duqv ih jaax nyei ziangh hoc jienv haic. Meih mbuo guenx njormh nyei mienh oix zuqc ninh gorngv nyie daaih, weic zuqc Tin-Hungh njoux mbuo nyei ziangh hoc gauh fatv mbuo sienx Yesu Giduc wuov zanc aqv. Ninh gorngv naaiv, mbuo zuqc nyie daaih, mbuo zuqc jangx taux weic zuqc mbuo nyei ziangh hoc nangv nyei naaiv seix zaangc naaiv. Tin-Hungh oix longc oix mbenc mbuo nyei maengc naaiv, mbuo zuqc gungh ga'gaanv nyei mangc gaax haaix nyungc dongh wuov mbuo haih zoux bun Tin-Hungh duqv njang-laangc deix gongh zoux aqv. Maaih ziangh hoc hnangv nor, ih zanc Tin-Hungh gong camv nyei bun mbuo mienh muoz-doic. Mission nyei gong naaiv, mbuo ganh gu'nyuoz nyei gong maaih ziex nyungc. Maiv maaih ziangh hoc naaiv mbuo ndongc haaix yaac ngaengc jienv deix mv deix gong mbuo maiv nangc oix zoux ndaangc. Ninh gorngv mbuo mv zoux naaiv mbuo nyei maengc naaiv, Tin-Hungh mbenc ziangx nyei ziangh hoc cuotv daaih naaiv fatv haic bun mbuo gauh fatv jiex dongh zinh ndaangc mbuo sienx Yesu wuov. Yie sienx Yesu naaic 1975. Aeqv, yiem naaiv mingh 75 naaic duqv mbu'ziex hnyangx aqv. Haaix daaih taux 85, 95 mbu'ziex hnyangx, 85, 84 za'lengh hnyangx luh ndiev. Liuz aqv, se gorngv Tin-Hungh aac, meih zuov daaih yie aengx mingh wuov ndaangc 40 hnyangx yie mangc zoux Tin-Hungh gong nor bieqc kuotv mi'aqv. Maiv haih aqv. Oix daux oix zoux yaac maiv haih aqv. Mbuo ih zanc mbuo Tin-Hungh gong maiv zeiz gorngv daan daan meih oix zuqc zunh doz hnangv naaiv hnangv wuov zoux, mv baac mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei maaih ziex nyungc meih hnangv haaix nor zoux yaac yiem meih dongh meih oix nyei zoux Tin-Hungh gong nyei jauv hnangv nor. Ninh gorngv meih nyei maengc naaiv gauh siepv jiex meih jiez gorn sienx Yesu daaih aqv. Hnangv nor Tin-Hungh mbenc ziangx mbuo nyei maengc. Bun mbuo Baulo naaic gorngv taux mbuo Lomaa nyei jiu-baang, ninh gorngv, meih mbuo bueix njormh nyei mienh, nyie daaih maah! Ninh gorngv Tin-Hungh njoux mbuo nyei ziangh hoc taux fatv aqv. Meih mbuo nyei maengc ganh maiv hiuv duqv njang hnoi hnangv haaix nyungc. Ninh gorngv mbuo sienx Yesu daaih mv baac maiv longc ziangh hoc bun Tin-Hungh. Ninh gorngv maaih deix mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo mv longc ziangh hoc bun Tin-Hungh. Maaih deix mbuo nyei maengc mbuo kungx liouh mbuo ganh longc haaix nyungc. Yie jangx zuqc maaih dauh janx ninh gorngv taux, ninh zunh doz ninh mbuox taux ninh jiu-baang doic gorngv, mbuo buatc Tin-Hungh gong qiemx zuqc zinh nyaanh camv haic naaiv. Aeqv, mbuo nyei jiu-baang naaiv mv lauh gorngv oc, mbuo mienh yaac norm mengh norm laanh naaic, jaaix jiex laanh seafood nyei laanh naaic, mbuo mingh wuov gapv zunv nyanc nzunc hnaangx. Dieh hnoi maiv lauh gorngv mingh wuov norm seafood nyei laanh gauh jaaix jiex gauh kuv jiex, mingh wuov nyanc nzunc hnaangx. Dongh mbuo mv deix aac, nyaanh naaiv yietc muonz nyanc hnaangx naaiv baeqv lengh ndorn laanh naaiv, tov mbuo zanv nzunc. Ninh gorngv nyanc wuov nzunc yaac longx nyei, mv baac tov mbuo zanv nzunc daaih weic Tin-Hungh nyei gong. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, Tin-Hungh nyei bun mbuo nyei maengc maaih deix Mv ndaaih haaix, mv ndaaih haaix ndaauv, nangv nyei. Mbuo zoux Tin-Hungh gong mv baac caux Tin-Hungh mbuo aqc mi'aqv. Liuz nor ih zanc mbuo maaih jienv norm maengc naaiv, mbuo gongh zoux aqv, mbuo gongh liuc leiz aqv. Tin-Hungh mbenc ziangx nyei ziangh hoc bun mbuo naaiv, mienh muoz-doic. Mbuo mangc yiemc, mienh muoz-doic, mbuo mangc yiemc Maako Sou. Mangc gaax Maako ndeic hnangv nor gorngv taux dongh deix jauv. Mbuo buatc 13 zaang oc, Maako Sou nor. Mbuo buatc Maako Sou ninh gorngv Tin-Hungh mbenc ziangx nyei jauv oc, caux nyei ziangh hoc bun mbuo. Mbenc taux nyei jauv benx ziangh hoc bun taux mbuo mouz dauh mienh hnangv ih zanc nor Tin-Hungh mbenc nyei jauv. Mv zeiz mbenc daaih bun haaix dauh, mv baac mbuo mouz dauh mbuo maaih Tin-Hungh mbenc nyei ziangh hoc bun taux mbuo Yesu mienh, mouz dauh sienx Yesu mienh duqv mv deix Tin-Hungh mbenc nyei ziangh hoc nyei. Mv baac mbuo maaih deix mbuo maiv longc, maaih deix mbuo mv longc zoux Tin-Hungh nyei gong hnangv. Mv baac mbuo mangc gaax mbuo horpc zuqc longc wuov deix, mbuo yaac zuqc longc. Mbuo mangc 13 zaang 32 yiemc mingh, ninh gorngv taux 32 taux 33 ninh gorngv, wuov norm hnoi, wuov norm ziangh hoc, haaix zanc oix taux, maiv maaih haaix dauh hiuv. Liemh tin-dorngh nyei fin-mienh maiv hiuv, Dorn yaac maiv hiuv, kungx Die ganh hiuv hnangv. Hnangv nor, Tin-Hungh mbenc nyei maengc naaiv, maiv maaih haaix dauh hiuv. Mbuo nyei maengc naaiv, mbuo maaih haaix dauh hiuv nyei fai? Yiem wuov zanc lauh haic aqv. Yie leih go aav lamh deix buangv 30 hnyangx fai 20 leih hnyangx. Yie mingh maengx maaih dauh mienh, maaih dauh janx la'yiuv maengc. Ninh gorngv mbuox yie, jangx zuqc gorngv zuqc bun mbuo muangx mi'aqv. Yie mingh norm laanh naaic mingh taux ninh, ndiev buatc guaax jienv buoz nyei. Liuz nor, gunv mingh gunv fatv mingh taux wuov buatc ninh heuc yie daaih. Ninh gorngv, Daaih naaiv, daaih naaiv, daaih naaiv. Mingh fatv deix ninh hnangv nor gorngv mbuox yie, ninh gorngv, Meih daaih fatv deix yie mbuox nyungc meih. Yie gengh mingh fatv nyei. Ninh gorngv, Yie mbuox meih, meih nyei maengc naaic hnangv haaix nor ziangh nyei, haaix zanc zoux buangh haaix nyungc. Liuz heuc sung nyei buoz bun ninh mangc. Yie gorngv mbuox ninh, Meih norm saeng-eix naaiv zoux dorngc. Meih norm saeng-eix naaiv maiv tengx meih yietc nyungc. Meih haih tengx yie mangc maengc, mv baac yie hnamv daaih meih zungv maiv haih mangc meih ganh nyei nyungc. Se gorngv meih haih hiuv duqv meih nyei maengc hnangv haaix nor, meih mv zuqc daaih zueiz naaiv nyungc aac. Meih mv zuqc daaih zueiz jienv naaiv, wuov da'laatc norm hei yiem naaiv, norm horngc yiem naaiv, ndongc naaiv gouv naaiv. Yie hnamv daaih meih yaac maiv hiuv duqv meih nyei maengc naaiv. Mv baac yie mbuox meih haih hiuv duqv nqa'haav hingv mbuo nyei baamh mienh nyei maengc haaix dauh hnangv haaix, nduqc dauh mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc, meih oix zuqc sienx. Ninh gorngv mbuox yie mbiaauc mbiaauc, meih mbuo mbiaauc oc. Yie naaiv caux yie gorngv aqv. Yie gorngv yie yaac mv naaiv caux meih gorngv lorqc, yie mbuox meih hnangv, meih maiv haih hiuv duqv nyei maengc naaiv. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo maiv haaix dauh haih hiuv duqv mbuo nyei maengc. Mv baac yietc dauh Tin-Hungh mbenc ziangx mbuo nyei maengc nyei ziangh hoc taux daaih bun jienv mbuo, mbuo oix zuqc hnangv nor. Ninh gorngv, Dorn yaac mv hiuv, Die yaac mv hiuv, fin-mienh yaac mv hiuv, mbuo ganh yaac maiv maaih dauh hiuv mbuo nyei maengc, mbuo maiv maaih dauh hiuv. Tin-Hungh hiuv hnangv. Tin-Hungh mbenc ziangx mbuo nyei maengc, oix mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh mbenc mbuo nyei maengc. Ih zanc mbuo maaih maengc ziangh nyei ziangh hoc, mbuo gongh jiez sin aqv. Maiv duqv ngaih, maiv duqv gamh nziex COVID nyei baengc gorngv, o, gamh nziex haic, daaih ceng Tin-Hungh gamh nziex. Mbuo mienh muoz-doic mbuo gamh nziex. Mbuo daaih naaiv ceng Tin-Hungh, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic. Mienh muoz-doic naaiv se gorngv mv duqv ndongc haaix muonc, mv baac gorngv zoux zoux bun mbuo mienh muoz-doic ganh mengh baeqc. Mbuo mangc, oix gorngv nzutv lorz nyei waac, mv baac yie tov longc dien deix ziangh hoc mbuo daux gaux jouh Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. O yie mbuo cien norm Loz-Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, mv deix Ging-Sou nyei waac yaac mbuox yie mbuo, yie mbuo baamh mienh mau nyei, yie mbuo nyei banh zeic nyei, yie mbuo maengc cuotv seix daaih, yie mbuo mv zeiz maaih haaix nyungc banh zeic nyei mienh, weic zuqc yie mbuo mau, meih Ziouv Tin-Hungh korv-lienh, genv yie mbuo cuotv daaih benx meih Ziouv naamh nyouz. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, meih nyei mbenc yie mbuo baamh mienh nyei maengc, yie mbuo nyei jauv meih Ziouv mbenc ziangx bun yie mbuo, bun yie mbuo maaih cuotv seix naaiv seix zaangc, maiv zeiz weic yie mbuo ganh, mv baac cuotv seix daaih yie mbuo zuqc liuc leiz meih Ziouv nyei gong, horpc zuqc hnangv haaix nor zoux yie mbuo nyei maengc maaih jienv nyei ziangh hoc, ziangh jienv nyei hnoi, yie mbuo hnangv nor liuc leiz. Tov meih Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh bun Singx Lingh ganh dorh yie mbuo nyei maengc maaih ziex nyungc yie mbuo yiem naaiv seix zaangc longc yie mbuo maengc mingh dorngc nziaaux, longc yie mbuo maengc mingh zuqc henh dorngx, longc yie mbuo maaih nyei dongh meih Ziouv nyei fuqv bun yie mbuo longc dorngc, tov meih Ziouv Yesu guangc yie mbuo zuiz, tengx yie mbuo maaih qaqv bieqc hnyouv taux meih Ziouv Ging-Sou nyei waac, dongh meih Ziouv gorngv mbenc ziangx yie mbuo nyei jauv, bun yie mbuo zuqc gan jienv meih Ziouv jauv, muangx jienv meih Ziouv nyei waac. Laengz zingh fungx mv deix Ging-Sou nyei waac an meih Ziouv Yesu Giduc nza'hmien. Tov meih Ziouv ziux goux deix mienh muoz-doic yaac ceix fuqv bun yie mbuo mienh muoz-doic ih hnoi duqv haiz meih Ziouv nyei waac benx norm nyim njiec taux mienh muoz-doic nyei ziangh maengc. Laengz zingh dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Liuz maaih buo joux nzutv nor waac bun mbuo mienh muoz-doic. Liuz da'yietv joux ninh gorngv Tin-Hungh nyei domh qaqv tengx taux mbuo mouz dauh mau nyei mienh oc. Mbuo mau nyei mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo hnangv. Liuz da'nyeic joux waac Tin-Hungh mbenc ziangx nyei jauv ei ninh nyei za'eix oix cuotv daaih bun taux mbuo nyei maengc. Maaih deix ziangh hoc mbuo haiz jangx maaih ziex nyungc la'nyauv nyei mv baac mbuo haih jiex nyei dongh deix jauv Tin-Hungh mbenc ziangx bun mbuo haih biaux duqv ndutv, haih biaux duqv jiex. Ninh gorngv da'faam joux ninh gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh oix zuqc, ninh gorngv jiez sin taux Tin-Hungh bun mbuo nyei ziangh hoc. Jiez sin taux Tin-Hungh bun mbuo nyei ziangh hoc. Mbuo maiv duqv daaix ix fai haaix nyungc ngaih fai haaix nyungc duqv naaiv zoux mbuo daaih jiez sin yiem taux Tin-Hungh nyei nza'hmien. Laengz zingh tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic.